الله. وأن ليس والذين رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Yo kadi deerɗiraaɓe, Allah ewni en be innde maapindiire, be innde iimaanaaku. Ngam ɓii Aadama julɗo muuminiijo ɗo, julɗo feere, a tawan yimɓe 100 ɗo, 90 pat tawa ɗum julɓe non. Amma teema 10 tan woni mu'mini'en. Ngam haala iimaanaaku feere, haala islaamaaku bo feere. A faami siga? Ɓii Aadama laatoto o julɗo, amma naa o mu'miniijo. Amma kala mu'miniijo kam pat julɗo haqqan. A faami siga? Ko wi'ete iimaanaaku ɗum gooŋɗingo. A faami siga? Ko Allah wi'i, gooŋɗingo. Ko annabiijo Allah wi'i, jaɓgo ɗum huura. Ɗum ɓurna ɗum dow kala huunde fuu. Ɗo wi'ete iimaanaaku. A tawan goɗɗo o ɗon juula, o ɗon suumo, amma ɗum walaa nder nafsu maako sam. A faami siga? Ɗum walaa nder nafsu maako, ɗum yiide man walaa nder nafsu maako. To o yi'ino o zamboro, o zamboto. To o yi'ino o heɓira, o waɗan. Dabareeji kam fuu, hatta hoore, hatta mo mbargo goɗɗo ngam o hooca kuungel muuɗum. Ko nandi e man pat o waɗan. Ko woni ɗum hannde ɗo? Nde ban ɗo siga seɗɗa. Ɗo wurto boɗɗum siga, deerɗiraaɓe. To. Yo kadi Allah ewni en be innde iimaanaaku. Enen waranɓe haa ɗo, en ɗon anndi en fuu en muumini'en. Fajiri ɗo, walaa goɗɗo on ni, waato ɓe ngerɓi ɗum ni. Tampataa goɗɗo kam, soobaajo mum yalti ɗum, wi ɗum en ndillu. Amma na o fooɗaay mo be sembe. Naam? O wi'aay mo o haɓɓi ɓoggol, o dasi mo, walla o haɓɓi juuɗe be kosɗe fuu, o waati nder moota, o sakkini mo haa ɗo. Na walaa. Ɗum iimaanaakuuji men on ngerɓi en, waddi en her ɗo. Ɗum bolle Allah bo janngete, naa ɗum bolle malaaji. Sakko to min ngari haa min nana bolle malaaji, malaaji man min darjiɗini. A'a, naa non non. Ɗum bolle Allah en teddini. Bolle annabiijo Allah en teddini. Allah mo tagi en, marɗo asama e lesdi, dokkanɗo en hayru be sharru pat, diga maako iwi. Ɓurna fuu hayruuji maako en fotaay limta ɗum. To kanko man on waddi en har ɗo. To kadi useni en nane waato bolle Allah man. Enen bo ngam kaɓden, waato kuutiniren ɗe ko seeɗa, ko 50 nder 100 bo, 50% bo ndikka. En mbaawataa huutinirgo waato 100% kam. Walla bo ko bana masalan ko 60%. 60 nder 100 waɗataako bo, amma reeta be reeta kam en kaɓda le en kuuwa. 30 no we? 30 haa nder 100 kana famɗi ya seeɗa. To kadi Allah foondu en. Allah wi, hey onon muumini'en. Innamal khamru, annde giya, al muskir, kala huunde wuykinoore pat, innde maare ɗum giya. A faami siga? Ko ɗum ɗume, to ni ɓii Aadama hoocan ɗum, ɗum khamarna aklu muuɗum, ɗum jilla be hakkiilo muuɗum, ɗum wonna ɗum hakkiilo, innde maajum mbal. A faami siga? Wi'ataake sey to ɗum defraama be kaza, be kaza. A'a, ko ɗum woni waato haa ɗo, tonngorde maajum kam, al muskir tan, huunde wuykinoore tan. Ɗum haako leɗɗe on o ɓori, o ƴakki ɗum o wuyki, ɗum kininiyel o moɗi, o wuyki, ɗum baatal o tufi o wuyki, ɗum ɗume fuu, ɗum cuurɗe non o moɗi haa reedu maako ɗum wuykini mo. Ɗo kam pat ɗum mbal tan, walaa haala feere. A faami siga? Ɗo kam o yari mbal man tan. To mbal man bo, annabiijo sallallahu alayhi wa sallama o holli en jaroowo ɗum haa maayi dow maajum, o nasta aljanna. Malla ma o yarata ɗum haa aljanna. Moodiɓɓe mbi, teema o yarata ɗum haa aljanna kam, teema waɗe mo nasta aljanna kam. Amma mbal ndogganɗam haa aljanna man o heɓataa ɗam. Woodi hoytinɓe seɗɗa mbiyata banni. E kadi haa aljanna bo na walaa huunde nde Allah hatta goɗɗo. Naam? O wonay haa aljanna man nden kam non ɗum wonata. To ni ɓii Adama tuubaay, ɗon wuyka do'o, do'o ummo, wuyka do'o ummo, haa wakkatire maayi dow banni. Annabiijo wi o nasta aljanna, mudminu khamr innde maako. Jaroowo mbal haa maayi. Faami siga. To kadi ɓii Adama deerɗiraaɓe goɗɗo dayto ɗum. Walaa ko sendi ɓii Adamaajo be dabba ko lutti hakkiilo ɗo. To ngam nyaamgo, nagge ɗon nyaama, mbaala ɗon nyaama, wato mbeewa ɗon nyaama, gertogal, sonndu, kala kuuje duniya ɗo pat ɗum ɗon nyaama, ɗum ɗon yara. To ngam haala te'ugo rewɓe, ngaari kalaldi ngoori, tawa na'i baakin 50 pat kanko on rewɓe maako. Ngaari kalaldi ngoori tawa na'i 50 pat debbi. Ndi ɗo sakiti kayri. Ka ɗum man hokkan ndi aljanna na? Ngam te'i rewɓe nayo masalan, walla rewɓe ɗiɗo. To ni ɓii Adama kanjum ɓuri dammooje kam, nden kana ndaa ngaari ndi. Naam. E to nyiɓgo goɗɗo nyayri ngam kañum o woodi hakkilo waawi nyiɓgo. Sonndu ɗon nyiɓa suudu, ɓe mbaawataa nyiɓgo sam. Hakke hakkilo sonndu ɓuri sembe ni, suudu man ɗo, hunduko suudu man, maana man porte man kam, gal les waɗata. Ngam taa iyende toɓa sorko ton. Laaru hikma sonndu le. Suudu sonndu no wayi. Na to ɗum huunde yinnaande ne kam, na waɗanno hunduko suudu man gal dow. Malla meeɗi ko hunduko suudu gal dow, je fu sonndu. Gal les jimititto. Lela ɗum ni ma, watta ɗum kirti ma, lela ɗum seɗɗa. A faami siga? To sonndu waawi nyiɓgo suudu. Hondorde ɗo wasa ngaska haa nder lesdi, nasta jooɗo. Kuuje ɗuuɗɗe masin, nasta nder gase jooɗo. To ngam nyiɓgo suudu non bo, kuuje dammooje bo ɗon nyiɓa. A faami siga? To cuusal a nyayri an kam a hulataa ngam a ɓii Adamaajo. Rawan ladde na ɗon. Hulataa sam kañum bo. A faami siga? To enɗam a nyayri, na wamnde ɗon ɓe mbi. Wamnde na woodi enɗam, hatta fowru fota nanga ɓinngel mum. Haɓan be fowru man samma. Kuuje jur. To kaajal a nyayri, na sasire ɗon, ɗo sakiti debbo mum, to geene memi debbo mum ni, ngata geene maɓɓe yi'e mum sakkina. Wane mema debbo mum. Naam. To kala nden kam ko a nyayri haa duniya pat, gikkol man ɗon haa dammooje. To caahu a nyayri na nagge. Hebbina kosam teb warta jawmu wato ɓira haa tummude heewa, wato o yara o haara. O hokka yimɓe ma. Caahu walaa ko ɓuri nagge. A faami siga? Geelooɗi, ko marta kosamji. To sembe wato nafgo yimɓe ndaa wamnde rimda. To ɗume ɗume kala ko a nyayri kam pat, ɗon haa dammowa. Hakkiilo ma ngon, heɓtinango ma ibaada ngam ko waɗi, ɓii Adama sendiri be dammooje, gal jiha toy, na'i tokkere. Ban na'i mana kirsiɗo. Tokkere man wato hannde ɓe usta 10, ɓe njaha ɓe kirsoya, 30 lora warta fahin. Daro haa walde man ɗo jurŋini. Ɓe jango ɓe nanga 10, lutta 20, 20 man warta haa walde man. Jango bo kadi ɓe nanga 10, haa warta ɓe timmidi ɗi pat, ɗi mbawata ɗi ndogga ɗi ndilla. Amma ɓiɓɓe Adama en ɓe tato, to ɓe nangi gooto ɓe kirsi, ɓe njofti ɓe, ɓe ndilli, jango ɓe lortaako. Naam. Ɓe lortona? Abadan ɓe lorta. To hakkilo ngo on Allah sendiri ɓii Adamaajo be dammooje. To illa non kam, ɗum pat ɗum fotan kal ɗum, ngam Jawmiraawo wi ɗum pat ɗum dabba. Fulɓe wato yimɓe jawmu yimɓe mantiq. Yimɓe wato woodi wiyete mantiq en. A faami siga? Kamɓe on ɓe mbi, insan hayawanun natiq. Ɓii Adama ɗum ndammowa, amma mbolwowa kadi kankam. Nga ɗo wolwa. A faami siga? To kadi giya ɗo to goɗɗo yari ɗum, ɗum ɓortan hakkilo muɗum. To ɗum ɓorti hakkilo maako, maana man o wurtake nder jumla ɓiɓɓe Adama en kam. Ɓe Allah kallafni on njehe ndewe yam kam, jotta kam o wurtake nder maɓɓe. To kadi to o jooɗake banni, haa forti foroy haa o maayi dow maajum, maana man halas o rusmake. To kadi Allah reen en. E to mbal ɗo derɗiraaɓe, filgo maajum. En takka ɗum ɓe maysirta o. Ma en heɓa wato maana pat ɗum yaada bo ɗum. Alladi yukhamiru al-aqla. Kanjum wiyete bonno cuddoojum hakkilo. Cuddan ɗum hakkilo ɓii Adama. Ngam khimar ɗum suddaare. Je debbo waɗa haa dow hoore mum ɗo, na kadi khimar. To nden kam, kanjum ɗum cuddoojum hakkilo ɓii Adama. Wal maysiru be caaca. Al qimar. Caaca. Ko wiyete qimar bo, wato al muqamara, maana mughalaba. Ngam ɗum jaalotiral on, wato kala gooto fu ɗo habda haa jaalo bandum, hooca huunde muɗum. To kuuje man ɗe ɗiɗi, Jawmiraawo limti ɗe haa ɗo, ɗum kuuje bo laatiiɗe haramunje. Ɓurna fuu, kanje ɗiɗi kam, julɓe Allah wolwanta dow maaje. Ngam garanɗi ɗiɗi yeeso ɗi, ɓurna fuu ɗi heeferɓe on, naa ɗi julɓe. Amma ɗiɗi ɗi kam, julɓe ɗo ukko dow maaji, ngam man Jawmiraawo barri yimɓe dow maaji. Haala khamru be maysiru. Haala caaca, kala huunde nde njo'inmi ceede am, an bo njo'inɗa ceede maaɗa. Mo nyaami fuu hooca huunde man, hooca ceede maajum, malla toggoore am be toggoore ma, malla sarla am be sarla ma, malla paɗe am be paɗe ma. Mo nyaami fuu hooca, ɗum carte en piji, ɗum lido en piji, ɗum ɗume ɗume, ko ɗum gala en takki mo do'i bandum fuu, hooca. Waato huunde man, maana kanjum wiyete caaca. A faami siga? Kanjum wiyete caaca. E amma haa zaman men hannde, en anndi giya man be caaca man, ɓiɓɓe Aadama en ɗon kafto haa waazuuji maɓɓe, masalan, haa juulurɗe, haa toy toy ɗon kafto, kaɓana wiigo haa ɗum acca. Ban masalan PMC ɗo. Yimɓe ɗon kafto nder juulurɗe, ngaɗa mbi'a kaza, mbi'a kaza, mbi'a kaza. Ɗum kuujeeji ɗi gouvernement ɗon nder muuɗum. Ban brasserie ɗo, walaa julɗo foti wiigo haa sottina brasserie haa ɗo. Action gouverneur ɗon, gouvernement ɗon ton, to naa non bo intérêt gouvernement ɗon ton. PMC man, intérêt gouvernement ɗon ton. Yaake feere ɓe nyiɓan l'école, yaake feere ɓe ngaɗan kaza, ban brasserie ɗo, ɗon waato participa waato haa masalan équipe nationale Cameroun ɗo. Ɓe ɗon nder ton. Yaake feere waato finale nationale, Cameroun fuu hawta waɗa finale ɓikkoy l'école. Ɓe ɗon participa haa ton. Yaake finale provinciale, ɓe ɗon participa haa ton. Gouvernement ɗon jaɓa ceede ɗuuɗɗe haa nder maɓɓe. Ko nanndi e maajum bana PMC man, Allah anndi ceede no gouvernement jaɓata her maɓɓe. A faami siga? Nden ngara mbi'a haa ɗum acca kam, na ɗum saɗan. Naam. Jotta ka no ɗum wa'i bana nguyka. Kala ko moye anndi nguyka ɗo, o yahi o wujji, o kaaɗo, o julɗo, o ɓinngel, o mawɗo fuu anndi nguyka kam dagataako. O yahan o wujja bo. Malla? To nde a julɗo kam a anndi mbalka an kam haramun. Taa filɗam, taa soɗɗam, taa mbi'a yo waato hannde a dala maajam, masalan bana banque ɗo. Ko moye anndi banque ɗo, huutinirgo banque man nana kuugal gomnati on ton. Haa kaɗa banque. Na nga a gaazo on darɗani waato ti kangoɗa mbi'a banque ɗo ne totte. Ɗum lesdi on ndi loi Islama huwata haa maari. Mana loi Islama huwata haa ɗo. To loi Islama huwan, nden kam bolle ma woodi ta'sir. To loi Islama huwata, bolle ma wala ta'sir. Nden kam julɓe ɓen kaɓanta wiigo ɓe ndayto kuuje man. Amma kanjum man haa ɗum sotta be hoore maajum kam, ɗo kam minal mustahil. Minal mustahil, ɗum kam ɗum waɗata kanjum kam. A faami siga, ummaago wolwa dow naala yimɓe man waɗa kaza, waɗa kaza, ɗo kam pat ɗum kalam batil. Rentina yimɓe, julɓe Allah kam, ndayto har kuuje man. Bana waato ko laarete haa PMC man je pucci man daɗa daɗa man ɗo, ko Islama dakni haa nder man, ɗum ɗon windi haa deftere Islam. A faami siga? Min mi ɗon mari puccu, an bo a ɗon mari puccu. Nden goɗɗo jawmu jawdiijo, walla bo lamɗo lesdi, walla bo ngomnati, wi'a waato en camna, mo daɗi fuu, ɓe ɗon ndokka ɗum kaza. Kado muuɗum. To mi daɗi ma, ɓe caaho yam kado man ɗum halal am. To a daɗi yam, kado man ɗum maaɗa halal ma. Ɗo kam goɗɗo on efti ɗum, ngomnati efti ɗum, ɗo jais. Mi ɗon mari puccu, a ɗon mari puccu. A ummi a ha'in nder yimɓe, mbiɗa puccu am daɗan puccu ma. Mbimi a fewan, puccu ma daɗata puccu am. Mbiɗa mi to ndillen ma. To a daɗi yam, nda booro 10. Mbimi to bisimilla ndillen ma. Ɓe njehi en camni. Mi daɗi ma. Mi jaɓan 10 man, mi wurtinay. Mi jaɓan 10 ɗo jais mi nyaama. An to a daɗi yam, lortaako haa jiiba ma. Nda ndokka mutafarrijin en, maana spectateur en warɓe laargo, ndokka ɓe booro 10 man sadaka fi sabilillah. Nane ma a wurtin sadaka an ngaɗɗa. Haza jais. Mi wurtina, ngurtina. En ngaɗa goɗɗo waato mutahallil caka meeɗen. A faami siga? To nder meeɗen, en ngaɗa gooto mutahallil, maana dakkinoowo huunde man. Kanko o nyaama huunde man, kanko bo camnoowo be meeɗen. O samna be meeɗen. To gooto men daɗi caka meeɗen, waato nden kam, kanko man o jaɓa ɗum, o nyaama kanko, ɗum daginake, o nyaama kanko. Enen kam lortaako jiiba men, walaa mo hoo'ata caka men ko gooto. A faami siga? Ɗo bo jais. Amma masalan, pucci am no ji haa nokkuure wonde feere, Alhaali walaa ko no mi limtani dagiiɗum tan. Luttuɗum kam anndi ɓe moy. Naam. Mi limtani ko dagiiɗum tan, ka an anndi ɓe luttuɗum kam. A faami siga? To ɗo wi'a dagiiɗum, aran kam mi ma yo. Puccu am mi puccu ma. Goɗɗo feere efta haala man hokkan en kado. Mo daɗi fuu caka meeɗen. Ba ɓe ngatta haa men haa ɗo ɗo. A faami siga? To naa non bo, ngurtina an haa jiiba ma. A jukko a wi'a a daɗatam. To min en camnida. To mi daɗi ma, mi hoosi huunde man ɗum jaiz. Naane ma min ko walaa ko ngurtinmi. To an daɗi yam, ndokka ɗum sadaka fi sabilillah, ɓe feere nyaama ɗum. Halas. Malla bo mi wurtini, a wurtini, en ngaɗa mutahallil caka men, goɗɗo gooto ko ɗiɗo, dattinooɓe huunde man. Kamɓe ni tammi nyaamgo ɗum, min e ma kam en nyaamata ɗum. A faami Allah na? Ɗo wiyete ko laari Islaama ni, Islaama ko windi haa deftere muuɗum. A faami siga? To kadi kanjum man bo ɗum waɗire be camngal pucci, be geelooɗi, be fiɗa fiɗa, be kuri, ɗo fuu ɗum ɗo waɗire ɗum. Waɗaama zaman Annabi sallam, ɗum zaman muuɗum, waato ɓe pucci camna ndogga, amma naa Annabiijo kam hokkay kado kam. Amma pucci doggi, gaɗɗo pucci ndoggidi. E pucci man bo sey to pat duuɓi maaji fotan. Duuɓi maaji fotan, ngam Annabi sallam waɗi pucci jawadu mudammar. Pucci won ɗeernaaɗi ɓe mbiyata ɗum. Pucci man ɓe tekkina ɗi, ɓe lora ɓe ngata ɗi haa suudu, haa ɗi pooƴa, ɗi cembiɗa. Ɓe kawta kanji kam, kanji corok non non. E ɗi ngaɗaaka irin man bo, laato kanji bo corok non non. Amma puccu ngu duuɓi mum 10, dogida be puccu ngu duuɓi 3, waɗataako. Pucci man pat sey laato, malla bo lebbi ɓurdini seɗɗa non non. To waato to ɗum huunde wasana bana waato ɗum geelooɗi bo, non non man. To kuri bo, sey kollen kurol man ɗo, noy ngol fiɗata, fiɗanɗe maagol noy, noy ka tartib fiɗgo maagol. To fiɗi kam takkoto haa leggal man na, walla ƴartan saalo na, walla noy, ɗo bo sey banni. Ɗum no wi'a banni. Faami si kuuje man tati, kanje kam goɗɗo waɗan daɗa daɗa be maaje. To be kosɗe bo, Annabi waɗɗo sahaabo'en ndoggi ndaɗi, ndandatiri. To lutte traditionnelle, haɓgo waato gala ɗo bo Annabiijo kawto sahaabo'en kaɓi, nangindiri gala. A faami siga? Ɗo bo ɗum haɗaaka Islam. Ɗum waɗete, amma fuu na walaa caca ton kam. Annabiijo kam meere waɗata ɗum non non, walaa ceede. A faami siga? Annabiijo on be hoore maako, o doggi ɗo be Aisha. Pargal be debbo maako, debbo maako on daɗi mo. Aisha daɗi mo. Allahu akbar. A faami siga? Annabi takkuɗo gala be goɗɗo diga haa Makka. A faami siga? Ibnu Kilda. O ɗo Makka fuu to o yaaɓi laral keccal, ɓe nanga e pooɗa laral man haa ngal seekano o sotta haa o dari. Annabi tawi dura baali maako sera wuro Makka ni. Annabiijo wi mo, to mi do'i ma kam, noy mbiɗa? O wi, to a do'i am ko a baali kaza. Ɓe takki gala yottugo no Annabi efti mo haa dow wudin lesdi pam. Ɗo o sogi baali gal, to o wi kadi bo. Haa baali maako pat Annabiijo hoydi. Sey o jooɗo ɗo woya. O wi, wallahi no mbi'anmi Makka. Min o woni hannde goɗɗo do'i am haa duniya ɗo. Annabiijo wi mo silmune, o silmata ni, to hoosu baali ma dillu. O hoo'i mbaalon maako sogi. A faami siga? To ɗo ɗo naa ɗum huunde waato ɗum gatte ɗum. Ɓii Adama waato, amma be haala caca caca ɗo, na a yiɗo ɗo kam Annabiijo waato waɗi nyaami mo huunde man amma hokkiti mo. A faami siga? To holli gal ton man bo tema ɗum dagi ɗum tema. Nde Annabiijo wurtinaay kam je mum, kanko wurtini je maako, kanko bo wi yo, bana je puccu mbiɗen go. Nde wurtini ceede puccu, kanko nda wurti ceede, puccu maako daɗaay, sey o yaha puccu mum daɗi, na dagi on man hoosa nyaama no, to Annabi to wurtino kam bo nda baali mum, kanko bo nda baali maako no, ɓe takki gala, Annabi do'i mo, na kawte caca no. Amma kanko wurtini baali maako, Annabiijo wurtinaay. A faami siga? Nden man bo Annabi hokkini mo baali maako. To ɗo wiyete ko tawɗen haa Islaama. A faami siga? To giya ɗo, ɗum huunde hallunde kayre man bo. Ɗum huunde on nde ɓii Adama julɗo fuu waawata waato filgo ɗum, waawata waato moota mum yaha haa ton, a masonjo haanay mahanaaɓe, a sarfanteejo haanay tappanaaɓe suudu maɓɓe, a sudirjo haanay ngaɗanaaɓe sudir, a julɗo kam haanay kuwa har ton kam samma. A faami siga? To ɗo kam ni on waato ko paamneten julɓe Allah. Amma haa ɗum egga non, ɗo kam na en anndi ɗum wattaako. Faami siga? To kadi Allah faamnu en. Deydey ko paamɗen mbolwuɗen seɗɗa, deydey dow masalaaji man. Ma wi'go haa en ɗum sotta non haa nder gure julɓe, waato masalan ni, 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 ɓadee ma huunde woore ka tema en mbaawan. Ban goɗɗo wari waato haa nyiɓa bar haa quartier men, en fuu en julɓe. En mbaawan wi'go, kay ɗo kam mallum min njaɓataa ɗo. Wakkati ngo sembiɓe nder meeɗen njehi mboldi e maako haa pelle feere, ɓadee ma tema waato mbi'a haraka haa fadde amin kam, min njaɓataa. Ɓadee ma en mara goonga dow haala man tema, to en ngoni sembiɓe mbiɗen, ɗum man bo. Faami siga? Goɗɗo wari waɗa destroyer mo haa nder fattude men, waɗa bawɗi. Wala wi bam, bam, bam ɗo ka to en mbiɗen mbaawan en ngullo mo. En calo en mbi'a en njaɓataa. To ɗon man tema, tema Allah anndi, tema en maran goonga haa maaka tema. To luuti kanjum kam wala ɓitta min. Wala? To ni Allah faamnu en. Ya ayyuhalladhina amanu, ya onon mu'mini'en, innamal khamru, annde khamru ko wiyete muskiru, huunde wuykinoore, allati nden yukhamirul aqla, maana suddoore hakkilo, wal maisiru be caaca, al qimaru caaca, caaca mi yecci en kala ko ɓiɓɓe Adama o wurtini, ɓe ngaɗi huunde man ko iri ndeyere, o ɗo nyaami dilli kam fuu, innde maajum caaca. On paami siga? Wal ansabu e ɗiseteeɗi maana labbi, al asnamu labbi, wal azlamu e kawleeji, woodi kuri feere ɗum ɓe kunortono, bana ngala ɓe piyata ɗum. A faami siga? Sidahul istiksam, kuri waato kuri cendigu. A faami siga? Ɓe ɗon cendira e maajum no? Waato ɓe ɗon waato haa to ɓe ko ngeelooba. Ɗum ɗon bana kuri caaca ni. A faami siga? Ɓe ɗon windi waato kaza ɓe walla bo kuri man ɗo, ɗo windi haa maaji waɗu, accu to goɗɗo yiɗi yaago jahaangal, yaha haa to ɓe piyana ɗum ɗum. To wurtake yahu ma, o wurto o dilla. To wurtake jooɗu bo, o jooɗo o jaata. To ko nandi ɓe ɗon, haa ɓe ɗon mari ɗum. Ɓe ɗon piya be maajum. Ɗum ngala ɗum wiyete kanjum. A faami? Wiyete azlamu maajum. To ɗo bo kanjum man bo ɗum haramun. To na azlamu man tan, tasbirgol on a waato a jogi a wi goɗɗo mumnu gite, nangu huyre woore, malla bo ɗereeji maaɗa a waɗi be karli, karli, karli a tarni, a wi mo mumnu gite, nangu karlol gootol, malla bo a fi lesdi non non, malla no ngaɗɗa fuu, ƴoyre ma no ngaɗɗa pat haa keɓtana goɗɗo cuuɗi ɗum ɗo, kanjum wiyete azlam, Allah harmini man. A faami siga? Jawmiraawo rijsun. Ɗum huunde somnde, Allah wi kuuje man ɗe nayi fuu Allah wi ɗe coɓɗe. Ɗum coɓe on. Maana bana coofe, bana campe, ɗo fotan kalkal be man. To a nyaaman coofe, bisimilla. To a yaran coofe, bisimilla. To ɗo man bo ɗum coofe on. A faami siga? Khabis, ɗum huunde nyiddunde somnde. Mustaqzir, ko mustakzar, huunde nefniinde. Ko wiyete mustakzar ɗo, huunde ni waato masalan bana goɗɗo waɗi campe ni, sey no waato ndiyam war toɓi dow campe man. A wana anndi, a yiɗa yi'ugo ɗum ko be gite ma. Masalan ngal bana cabinet ɗo. Nder cabinet ni, cabinet min amali shaytan. Na shaytan on defi mbarmari yimɓe ɗon njara. Na shaytan waddi haali karte muɗum, yimɓe ɗon piya be maaji. Na shaytan waddi labbi man. Na shaytan waddi kuri man, kawleeji man ɗo. A'a, shaytan on jaɓna ɗum yimɓe. A faami siga? Yimɓe bonngal kuuyengal. Ɗo jooɗi tan jana yimɓe dow maagal. Kuuyengal, to a yahan juulirde, a denan mbiye tawi yamma ɗum. Siga. A juuli a jolel ma bona wala ko watta. To na a yi dabare. To caca bo, ko e heɓa heɓa de ɓerna. Ngam nani ko to maysir ɗum, ɗum heɓi huunde ɓe yusri. Ko to ɗum million. Jotta ɗo jooɗi haa ɗo ni, a nyaami million 50 haa pellel. Ɓe mofta yimɓe pat, ɓe dokka ma chèque wa. Ni mawnugo, fota ɓe darnde ma. Ya jaɓu million 50. Ɓe pat ɓe fiyo gani ɗum. En gonduɗa wala ko fiisi en ɗon. Hannde bo a mari million 50. E ko watta oɗo fiigo kadi. Zaman bo zaman hannde. Allahu akbar. Ɗo wiyete maysir. Ɗo waɗo ɗum amala shaytan. Ɗum kuugal shaytan kadi. Alladi, kuugal ngal, yuzayyinuhu, ngal shaytan jaknata ɗum. Shaytan waɗa jaage maagal, moƴƴina ngal. Ɓii Adama feere, nde o yaadi be wamnde maako haa wuro wonngo feere. Wamnde bo woowino nyaamgo geene kecce haa wuro maɓɓe. Nde ɓe njaadi be wamnde haa wuro, o yaadi be wamnde haa wuro feere. Geene bo joɗɗe woni haa ton. Ɓe wadda waɗo geene go rufa, wamnde go laara ni nyaamata. Wamnde waɗake waatugo weelo. Goɗɗo wari perɗo wiyata mo yo, to wolle daarogal keccal keccal ngal haa gite maare. Nde o solli ne kecce kecce, o fali haa gite wamnde. O waddi geene kecce go, joɗɗe go, o waagi. Yaake wamnde jimmitini sey e kecce. Daarogal verte verte wal. Amma ɓe sey huyum, huyum. Ɓe ƴakka geene joorɗe. To ni kene watta nde kuuje ɗo. A faami siga? Ko a daarogal fala haa gite yimɓe. Huunde no yibbiri pat, sey na nyine ma nde woonde. A faami siga? Kala no yibbiri pat, sey na nyine ma nde woonde. To ni kene watta ɓiɓɓe Adama en. To kanjum Jawmiraawo waɗi kuugal shaytan on. Ɗum jarna ɗum shaytan on. Jawmiraawo fajtanibuhu. On fuu mon dayte ɗum, Allah wi. A faami siga? To ndaa ni, ngam waato aya waato harbugo mbal man, na ayaaje man ɗe feere feere ɗe ngari. A faami siga? Ayaaje man ɗe feere feereeje. Yas'alunaka anil khamri wal maisir. Na aya arande banina? Yas'alunaka anil khamri wal maisiri. Qul fihima ismun kabirun wa manafi'u linnas. Ɓe arti ƴami Annabi sallama haala mbal. Haala mbal be caca ɗo ɗume? A ɓura fu haala mbal ɓe ƴami mo. Yas'alunaka anil khamri wal maisir, caca man fu ni. Mbi'a haa ɗi ɗon mari zunuba makka ɗon haa maaji. Amma ɗi nafooji yimɓe bo. Feere faamiri jotta kam huunde marnde zunuba ngam nde nafoore yimɓe, ɗo kam min kam mi huwata ɗum. Ɓurna sahaaba en woɓɓe kam fuu acci ɗum. Ɓe mbi kay nde ɗum woodi zunuba mi huwata ɗum. Woɓɓe feere mbi a ɗon harminaaka. Ɗum zunuba tan o yiɗon haa ton. Ɗum ɗon nafa min, min nafitorto e maajum. Ɓe kuuri mudda seeɗa. Sahaaba en ngari kawti haa saare goɗɗo feere. Julde mangariba masalan. Ɓe ardini gooto ɗon wuyki. Ɗon jannga, ɗon jannga. Woɓɓe feere mbi Qul ya ayyuhal kafirun o janngi. Haa o wiyata la a'budu ma ta'budun, o wi a'budu ma ta'budun. O ɗon jannga, o lahban ni. Allah wi, ya ayyuhal lazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Taa ɓade julde to on ɗon nguyki. O harminay. Amma kala nde annabi janngani aya ka goota man Umar ka fuu, Umar wiya, Allah am, jippinan min aya laaɓka tal karminan ka mbal ka. Mbal ɗo nyaami neɗɗaaku, nyaami min jawle. Allah am, jippinan min aya wato safiya, kafiya. Sey nde Jawmiraawo jippini aya ka ɗo. A faami siga? Ka jannguɗen jonta ka ɗo. Ragare haa ayaaje man. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. A faami siga? Ndayte ɗum. Ngam onon ɓe tinoɗon. A anndi la'alla haa Allah kam, na ɗum wato, na maana man wato tahqiqi on. To kadi o wi fajtanibuhu ay e rissa go. Maana huunde soɓnde go, al mu'abbar bi, abbarnaande be muuɗum, an hadihil ashiya'i, ɗe ɗo kuuje. Be man Allah woliri kuuje man ɗe nayi fuu wi ɗe coɓɗe. An taf'alu, no on kuuwa ɗum. Maana ndayte huugo ɗum. Ɗo on masala haala. La'allakum tuflihun, ngam onon ɓe tinoɗon. La'alla haa enen bolle men kam, ɗum bela mbi'eten, bela huunde waɗande go waɗata. La'alla kam nani huwata, li tarajji on, amma la'alla haa Allah kam, li tahqiq. La'allakum, Allah kam anndi huunde ni nde waɗa, ni nde waɗa kada wala. To nden kam to on acci ɗum ni, maana on tinake. La'allakum tuflihun, ngam tinoɗon. To kan ni, a faami siga? To kadi kala gooto fuu, jotta kam o faami haala man. To dayto kuuje man. Ɗum watta, wala ko ɗum watta ma, ngam kuuje ko Allah harmini ɓuri famɗugo haa ko Allah dagni. Malla? Jotta a waɗi mbusiri maaɗa, a hebbini tasawo ma, joɗake a yari, a ɓiri kosam nagge maaɗa, a yari, a haari, a hamdini. Wato kosam mbaala ma, mbeewa ma, a yari, a haari, a hamdini. Woodi ko Allah wi ma ton na? Naam. To a rewi Allah, acci labbi maajum, a tokkake ko Allah wi ma, deftere Allah, sunna annabiijo, woodi ko yaali ma na? To a yahay a laarnoyi laarnaaji maajum, ɗume watte? Kanko man to o anndi cuuɗi ɗum kam, o yahata o heɓa haa Centrafrique ɗo, na diamant ɗon ton. O yaha o heɓa nokkuuje diamant, original ɗon kebbini, o yaha o heɓa tele pellel woni o hoo'a. Wooda ko o anndi ko ɗume, haala meere. Kanko man bo bana luttuɓe non non. To kadi ngam man wato goɗɗo dayto derɗiraaɓe kuuje man. To Allah foondu en. Bisimilla. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ Tabaraka wa ta'ala o holli en ko haɗiri kuuje man. Ɓii Aadamaajo wato ɗum ɗo, ɗum cuusuɗum masin. Ɗum wi'an Allah am, jeyi ɗume kadi? Taa mi yara mbal ɗum. Caaca ɗum taa mi fiya kam, jeyi ɗume mbiɗa kadi, ngam ɗume? Ɓii Aadama ɗum na ɗum cuusɗum masin. Ko haa Allah fuu na ɗum cuusɗan dow Allah ceniiɗo. To Jawmiraawo bo, wato be enɗam muuɗum, be wato hannde yurmingo takle muuɗum, o holla ɓe ella. Ma'ana sababuyel ko waɗi mi haɗi on kuuje man ɗo, na meere. Ɗum woodi torra makka dow mooɗon. Kanjum waɗi mi haɗi on huunde man. Innama yuridu shaytan. Annde be hasru. Annde wala ko shayɗan yiɗi be kuuje ɗe, caaca e mbal. Kuuje ɗiɗi ɗe, wala ko shayɗan ƴoŋti wato yiɗgo yimɓe haa maaje. An yuqi'a baynakum al-adawata wal bagda. Sey ukka caka mooɗon konnotiral be gaygaytiral. Ɗuuɗi haa amin, min kam ɓooymano, yaake min derke'en ɗo. Woodi fattude feere ɗon haa amin wiyata Pomngare. Woodi feere bo ɗon Sarare. Ɓe ɗon ndefa mbal haa ton. Mbalji wato je meɗen wato furduji ɗo. Aksar caɗɗum luumo amin yaala alamisa o yaala ɗiɗi tati ni, a tawa en mbari goɗɗo waali ton. Naam. To alal aqal ɓe kaɓi ɓe njuwindiri ka a tawan. To ni wala mayɗo bo, a tawan ɓe kaɓi ɓe njuwindiri kam. Nda gooto ɗon waali yuwama. Malla bo ko ɓe mboksotiri meere bo. Amma wala no waɗata ni, waɗo caaca fiya haa timma ni, haɓre waɗaay wala. Mbal yahi haa timma ni, jokkirgol waɗaay, haɓre waɗaay, famɗi masin. Amma jotta na yimɓe warti fu ɗum rewɓeji on. Yimɓe fuu ngarti rewɓe, caka ɓe njara mbal haa ɓe cankita, walaa kaɓooɓe. Amma naane kam, yimɓe ɓii Adama to ɗon njara mbal kam, caɗɗum ka sankito meere. To ɗo haala ƴaadotiri ni, gooto ɗo filaɓi. A faami siga? Ɗum sabbibina caka ɓiɓɓe Adama en konnotiral e gaygaytiral. Fil khamri wal maysiri. Haa giya be caaca. Sisiyel gootel haa caaca ɗo goɗɗo yuwa goɗɗo. Caaca fiya haa timma ni, yimɓe kaɓayi. Ngale laawol, inchallah, ngale laawol. Seydi Allah ko sabi wona, inchallah. Tasbe, inchallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, deydey fodde baawɗe meeɗen. En laɓɓina bo tasbooje man, inchallah. Ɗum joyi a heɓi laaɓɗum, ɓuran 100 laaɓay. Ɗum ɗiɗi a heɓi laaɓɗum, ɓuran 10 laaɓay. Kadi ngam maajum Allah ceniiɗo foondu en. Bismillah. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. Janngen jiiɗo be kursiyu, en fuu meeɗen ɓadoroɗen Allah ceniiɗo be aayaaje ɗe, ngam o humtan en haajeeji men deydey ko nufiɗen man. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم نجنا من شرنا في شر الظالمين. اللهم نجنا من شر العدوان. اللهم نجنا من شر الشيطان الرجيم. اللهم إنا نسألك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نسألك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نسألك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم من أرادنا بسوء فاشغله في نفسه حتى ينسانا. اللهم من أرادنا بسوء فاشغله في نفسه حتى ينسانا رب العالمين. اللهم من أرادنا بسوء فاشغله في نفسه حتى ينسانا رب العالمين. اللهم إنك بحوائجنا عليم وعلى قضائها قدير وهو عليك يسير وبالإجابة جدير. من علينا بقضاء حوائجنا رب العالمين، إنك ولي ذلك والقادر عليه. وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Fi ghalibihima, ɓe suklorago yargo mbal maajum be caaca man, an zikrillahi, ɗum haɗa on zikri Allah ka samma. Walaa goɗɗo jaroowo mbal ni, wakkati waɗani yaake man o wi'a ndille ma njuulen ma. A faami siga? Woodi mo wiyam, Allahu alam. Woodi jooɗiiɓe haa nder hôtel Benue ɗo ni, ko watta baakin balɗe jeego na jeeɗiɗi na, ɓe ɗon jooɗi toon ɓe jawmu sembe, ɓe ɗon njara mbal maɓɓe. Haa nder hôtel kan na Benue kadi, hôtel non ɓe njooɗi kadi, ɓe mbaɗay ɗum Benue. Ɓe njooɗi balɗe e balɗe. Ɓe ɗon njooɗi njara mbal maɓɓe, yaake feere sey ɓe mbi'a, "Enen na faɓɓi en nanay setinaago. Walaa gooto nde meɗen setinanta en na? Min ndokka ko booro 10 ko 20." Sey ba chauffeur maɓɓe ummi hafti, "Min na mi setinan." Sey ummi, "Allahu akbar, Allah," ɗo setina ɗum nder hôtel. Timmini kadi ɓe ndokki ɗum booro 10, ɓe njali, "Ha, wallahi ndikka banni ko banni bo ndikka seeɗa." Naam. O mu'miniijo, o nani seytanaaku kam, ndikka nani seytanaaku kam. Allahu akbar ya ikhwan. To ɗo wiyete wato ɗum masiibo nam. Na jance on, na jance kadi. Jance on. Wa yasuddakum, wari haa men ɗo ɗon nama feere feere. Wa yasuddakum, ngam min ɗon mari ahwal, ahwal annas. Indana ahwal muta'addida wa mutashattita. Wa yasuddakum, ngel faddo on bo, bil ishtighali bihi, wa sukloraago kuuje ɗiɗi ɗe. Caaca be giya man, an zikrillahi, haɗa on zikri Allah. Haɗa on wato ewnaago innde Allah ka samma. A faami siga? Wa anis salati, ngel haɗa on bo juulde fahin. Juulata wakkati waɗa juula kam wala. Ɗo yara mbal wuykinir, wala caaca. Accu caaca ma. Ko wato dare, ɗum ɓe mbiyata ɗo. Ɓooyma ɓe mbiya cipa. Haa gal amin ɓooyma haa min tawi ɓe fijoɓe kuuje man ɗo. Wakkati waɗa, naange ɗo sotti dow maɓɓe. Ɓe ɗon jooɗi ngaɗa ɗum. Ɗo diga sotti ɓooyma ɓe yejjiti. Fii mo haa ɗo. Waɗo ni ɗo. Fii mo haa ɗo. Allah fahimna wa iyyakum. Yo to na yi kadi. To na laari. Na masiibo kam haaɗi. Juulde bo juulataake. O wi khassaha bi zikri. Allah wato heɗini juulde be wolwango ɗum ngam juulde man nde ɗon nder zikrillahi ɗo. Amma Jawmiraawo wurtini kadi bo juulde bo nder zikrillahi man, o wi ta'ziman laha, ngam mawningo juulde man. Ɗum juulde ɗum huunde mapindire. Wala ibada ko ɓaawo kalima la ilaha illallah Muhammadu rasulullah kam, wala ko ɓuri juulde. Ngam to goɗɗo juulata ni, kanko tan woni keefeero. Wala ko moodiɓɓe fu potti, to ɓii Adama acci hunaro keefeero, ko lutti juulde. A faami siga? To ni o julɗo, o juulata ni, ko o ɓii moye o keefeero tan. Ndaa ni haala man. O wi ta'ziman laha, ngam mawningo nde. Fa hal antum muntahun? Jawmiraawo wiyata, kadi onon ɓe, on kempiɗan na? Ɗo haa yimɓe wato annduɓe luga arabiya, ɓe mbi istifhamu man mo tahdidi. Istifhamu tahdidi, ɓe mbi ɓuran wato ablagu min al amri sarihan. To Allah wino intahu non non, ɓe mbi kanjum koyɗum. Amma fa hal antum muntahun ɗo, ma'ana man jonta kam, mi yecci on masiibooji gonɗi haa caaca, mi yecci on gonɗi haa mbal, mi yecci on gonɗum haa kuuje ɗe fuu maaje. Kadi on accan na, walla on tokkitan on kuuwa? Ɓaawo on nani banni, min bo to on jottaka on, mi yecci on, on calake kam, ɓaawo man na yanga daka ni, mi accata on. Ɗo ma'ana fa hal antum muntahun. A faami siga? Fa hal antum muntahun? Yela ka onon ɓe on kempiɗan na? Wato an ityanihima, warango kuuje ɗiɗi ɗe, ay ma'ana man intahu. Ɓe mbi sahaba en mbi, "Intahayna ya Rabbana, intahayna ya Rabbana, intahayna ya Rabbana." Min kempiɗi, min kempiɗi. Min meeta huugo. A faami siga? To kadi banni. Kadi wato derɗiraaɓe, kala enen bo, en nani banni, mi tammi en kempiɗa enen bo. Walla en kempiɗitta? A tawa ɓe jurno no njara mbal man, amma suumaye ɗo, ɓe acca ɗum sam ɓe ɗon jooɗi. Yo haanay wato julɗo bo, derɗiraaɓe. Masala man kanka fu ɗum ndikka en nabbana dow maaka. Haanay ɓii Adama julɗo, wato o fonctionnaire jo masala, o kuwo kuwal ngomna. Tana julɓe ngara ngillo mo. O wi'a o hoo'a mbal man, o resa, wato o sooda champagne. O resa wato haa nder frigo maako. Kanko kam o yarata be debbo maako, ɓikkoy maako, amma ɓe man to ngari o jaɓɓoro ɓe. A faami na? Ɗo julɗo watta banni sey. Watta banni. A faami na ɗum ƴoyre. Ɗo kam yarɗam fotan kal. Yarɗam fotan kal. Wala ko sendi ɗum kal kal. A ƴoyre man nde nafata ma. Tobji wa jo'inta, wurtina tob maɓɓitana mo to ɗo yara. To itta o yara kanko andi. Laɓɓinana mo tal mbi'a min, enen mbusti Islama. Nahnul muslimun wallahi. Nudayyi'u anfusana, en njeebata ko'e men, njeeba Islama man. A yarata mbal, a wi'a a respecti oɗo ɗo, a jo'i a soodi koloba champagne boro 12 walla 20, a waati nder frigo maɗa haa o wara jaɓɓoroɗa mo. Na préfet waran haa am, amma o yaran mbal, haa na gouverneur waran haa am o yaran mbal, to ɓe ngari banni bo na doole am sey mi jaɓɓoro ɓe ɓe mbal. Mo yecci ma ka? Naam? Sous-préfet. A faami siga? Nasru ɗo. Allah yaafo mo, hinno mo. Gouverneur waɗan tour haa nder province Nord ɗo. Kanko bo ɗum no haa Colliire mi tammi. Goɗɗo mo yaadi be gouverneur man yewti yam haala man, Allah yaafo mo. Allah hokku mbarjaari maako. O ummi o wari haa ɗo, o wi gouverneur, min kam mi sirentako mbal. Mi tammi on fu en andi sous-préfet Nasru man. O wi mi sirentako mbal sam, yaake Yakumto. Gouverneur Yakumto ɗo. O wi mi watta mbal min kam. Umaira wi mo la ba'sa. Walaa ko ɗume. A faami siga? Goɗɗo man wi yam mo ɓe njaadi man on yewti yam haala ɗo. O waɗi kosam ɓiraaɗam, kosam kindirmu, waato njaramji non, waato dagiiɗi, kuseelji, gertooɗe, kuuje pat waɗi. Amma mbal ko o waɗaay. O man bo wi mo masha Allah. Ɗo kam walaa ko ɗume. Mo yiɗi fuu to yaada mbal mum to yiɗi. Amma haa an kam walaa ƴamay ma alam. Ko ɗum ɗume? Ɗume gouvernement waɗi mo? Naam. Ministre ɗo wara diga Yaoundé. Debbo feere, debbo waato Alhaji Abdullah Abdou. No innde tami Abdullah ko to hooti o ɗo Duwala. Debbo maako ɗo haa hôpital men ɗo. O wi mawɗo hôpital yo, min kam mi hokkata gorko ma junngo. Mi hokkata ministre ma junngo. O waɗi hijab maako, waɗi o dari kap nder saffol rewɓe. Nder saffol ɓe, waato moy fokki junngo kap, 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 kap. Haa wari haa maako. Sey dari waɗi discours yel pamarel ni. Wiyata waato ɗo Cameroun ɗo, ko moye woodi droit mum. Ɗo ɗum droit maako o waɗi. Cameroun doolata mo sey o hokka min junngo. A faami, sika o debbo jananno, Cameroun wi'ay sey o doola, o Cameroun waato pays laïque, moye fuu waɗa diina mum no yiɗi. Woli, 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 saali mo dilli. Nusra Allah ceniiɗo, naa ɗum semmbe on, an a julɗo kam darjiɗine diina ma. A faami siga? Amma enen man on waato, wallahi waato na ɓe ɗon jilla mi haa ɗo, hannde gouverneur en, a tawa goɗɗo feere commerçant jo, to ɓe ɗon ngarna directeur, waato bana salam yimɓe finance en, yimɓe waato impôt ji, ɗume ɗi ɓe ngaran haa maako ɓe ngilloto mo ɗo, tawa o ɗon waɗi waato faandu mbal waato haa nder frigo maako, to ɓen man ɓe ngarini waato o wara o hoosan o maɓɓita fuu. O siwa ko waato sey o jo'ina hayso maɓɓe. Ɓurna ma champagne ka to maɓɓitin ɗo, ukkoto ma haa gite ma to hakkilay, to a annda maɓɓitigo man. Ngam bana cartouche ɗum waɗi be semmbe semmbe ɗum wurtoto. A faami siga? Tawa ma o pat o yoke mbal. Ɓorto gore go sakkina gal sera to. O boye war he o so yaaro toy. Waato o fuu o mbal. Naam. To na ɗum masiibo na, ikhwan? To en julɓe ɗo, ɓe moy warta ɓaŋta diina man, Allah accu enen man. Naam? En keɓi goɗɗo man na? Na enen man na? To e kadi en mbusti ka enen ma en ngatti ka huunde meere kam. Kamɓe ma ɓe ɗo cumpiti haa ko ndaara en njala en wallahi. Na ɗum doole. Na ɗum doole. Ngam man en ndayto ɗum wallahi. Allah foondu en. Bisimilla. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على الرسول البلاغ المبين. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. Jawmiraawo nde wolwi haalaaji ɗi timmini, o wi, hey onon, wa ati'ullah, ɗowani Allah dey. Allah wi on kaza be kaza wooɗay ɗo. Allah wi ɗowane mo dey. Kule mo dey, wa ati'ur rasul, ɗowane Nulaaɗo bo fuu dey. Wahzaru, ndeente. Kakkile boɗɗum. Al ma'asi, al ma'asi gedde ɗe. To mi yiɗi mi waɗa on be buubi tan, on kalki. Mbuubu mbarta yimɓe na? Cuufi tan on kalki. A faami siga? Nyaanyaare tan on ɗon nyaanyo haa on timma. A faami na? On fuu mi hoosa gite mon jonta on ngarta on wumɓe. Mi hoo'a kosɗe on ngarta on jiijiiɓe. To no mi yiɗi fuu waɗa on pat on yinnaaɓe. No mi yiɗi fuu kala ko marɗon pat mi halka ɗum pat. Jonta butiji pat warta waato ɗum jagaaji walla ɗum kaa'e ɗon ɓili haa ton. Noy? Allah wi ndeene hoore mon be am. A faami siga? Wa ati'ullah wa ati'ur rasul wahzaru. Ndeente boɗɗum al ma'asi gedde ɗe. Kakkilane ko'e mooɗon. Fa in tawallaytum, no wi on calake. Ay boɗɗum. To on calake, on mbi onon kam on kuwan ko ngiɗɗon, onon mari ko'e mooɗon, walaa mo kuloton, on kulataa Allah be annabiijo, tokkataako ɗum. Ani ɗaati ɗowtataako. Fa'lamu annama ala rasulina balagul mubin. On fuu mooɗon annde, walaa ko dow Nelaaɗo amin kam, yottingo tan bannguɗum. Yottina, wangina yottingo. Walaa haala tan mi woni ɗo, na mi wiyata mi forcete haa saare ma. Walla mi forcete, mi tokkoto ma haa saare ma, mi wurtina faandu mballu cigiɗa haa frigo wana. Naam. Tokkataa ma. An anndi kadi, to a salake an anndi, min kam mi yottin daande ma annabiijo kana walaa. Jotta kana enen janngoɓe man wiyete annabo en maajum, yottinooɓe maajum. Na ma na man darja annaboojo marɗen. Darja konngol ngol annabiijo wolino, enen bo kanngol man mboleten. Fa'lamu annama ala rasulil balagul mubin. Annde kadi walaa ko ɗum laaɗo amin, sey jottinki tan. Amma yangada mon kam, haa amin, haa am woni. Min bo mi yangi tan fakat. Allahu akbar. Al iblagul bayyinu, maana kewtinki banguki. Amma wa jaza'ukum, mbarjaari tammiɗon heɓgo haa sharri mon nga kuuɗon ngaɗo ɗo, alayna, dow amin Allah wi woni. Haa dow amin. Annabiijo kam yangitata on, o forsata on. Wa lasta alayhim bi musaytir. To kamɓe man kam, ɓe kuwa ko ɓe ngiɗi fuu, amma annabiijo kam yottini. Kaza kam haram, kaza bo halal, kaza bo haram, kaza bo halal. To ni yimɓe calake mbi tokkataako ko Allah wi, tokkataako ko annabiijo waddi, nden kam annabiijo kam hewtini, wala zunuba dow mum ko peetel. Naane ma Allah wi mo o yottinata o nyukkina, o yottini o nyukkinaay. To Allah wi efti mbarjaari kam joka haa mum kadi. E moy fota tawa Allah dow tikkere kam. Allah reen en. Bismillah. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. Ndani tabaraka wa taala o wi, ɓiɓɓe Adama en marɓe enɗam, julɓe Allah marɓe enɗam, ɓe ƴami annabiijo, ɓe mbi annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, Allah wi caaca be mbal ɗum coɓe, ɗum kuugal bo sheytan. Ena waato woodi nder amin sahaabo en ɗo, ɗon no pila ɗum, ɗon no njara ɗum, alhaal bo ɓe maayi yeeso ɗum harmine. Kadi ɓe maaydi bo ɓe coɓe ɗe. E no ɗum wa'i kadi? Ɗo kam ɓe nastan yiite na, malla noy? Allah jippini aaya ngam enɗam muuɗum, ngam de'itingo ɓerɗe julɓe Allah marɓe enɗamji. O wi, "Laysa alal ladina amanu wa amilu salihat." Walaa dow ɓen muumini en, ɓe ɗon no kuwa kuuɗe booɗɗe. Amma wakkati mbal harminaaka, caaca harminaaka, ɓe ɗon no piya caaca man, ɓe ɗon no njara mbal man, amma ɓe ɗon nuɗɗini Allah, ɓe ɗon no njuula, ɓe ɗon no cuumo, ɗum fuu ɗon no waɗe. Woɓɓe kam ma mbaraama haa konuuji. Junahun, gacce. Ma'ana man walaa ayibe dow maɓɓe. Fima ta'imu, haa ko ɓe nyaamno yeeso karmineeki huunde man. Akalu, ɓe nyaamno, minal khamri, ibde giya, wal maisiri, be caaca, qabla tahrim, yeeso ɗum harmineno. Yeeso Allah harminaay ɗum kam, ko ɓe nyaamno ngam keefeero, ko o huuwi haa ngeendam maako pat, yaake o keefeero man, ceede mbal maako, ceede caaca maako, ceede ndiyamje maako, ɗum fuu maajum. Yaake to o silmi, ɗum kuuje maako on, naa ɗum kuuje goɗɗo feere. A faami sigi Allah nangata mo dow haala man. Sey to o silmoyi, o sottaay dow o wonno. Ɗo kam Allah jaɓata. A faami siga? Ɓe man bo yaake ɗum harminaaka no, ɓe ɗon no nyaama ɗum, ɓe ɗon no njara ɗum. Caaca go ɓe ɗon piya, mbal bo ɓe ɗon no njara, ɗum harminaaka. Allah harminanaay ɓe ɗum. To nden man ɓe mbaraama konuuji, malla ɓe maayi maayde nonnon, nde Allah man sokre nonnon. Nden ɓe sahaabo en, nden aaya ka jippinaama, ɗum hulni ɓe, ɓe ƴamti annabiijo sallallahu alayhi wasallama, ɓe mbi, "Noy deerɗiraaɓe amin maayɓe haa waato yeeso ɗum harmine, ɓe maaydi bo, ɗum ɗon her deeɗi maɓɓe." Ɗum ɗon her deeɗi maɓɓe, maana mbal man ɓe maaydi e maajam, caaca bo ɓe nyaamɓe ɗum haa ɗo, ɓe piiɓe caaca maajum, no ɗum wa'i kadi? Jawmiraawo jippini aaya fawran. Allah wi waato walaa dow ɓen muumini en, kuuɓe kuuɗe laaɓɗe, gacce walaa dow maɓɓe, haa ko ɓe nyaamno kam. Fima ta'imu, haa ko ɓe nyaamno. A faami siga? Akalu, ɓe nyaami, minal khamri, giya, maana ko ɓe njarno mbiyeten kadi. Akalu maana minal khamri kadi. Amma haa ɗo bana no Jawmiraawo fima ta'imu. No Jawmiraawo wiiri ɗum non, maana man teema ɓe cippi ɗum, ɓe kooci ceede man, ɓe coodi ko ɓe nyaama kadi. Na waɗan banni man. Akalu, ɓe nyaami, minal khamri, be giya, wal maisiri, be caaca. Qabla tahrim, yeeso karmineeki muuɗum. Iza mattaqaw, nde tawi ɓe ndentake, al muharramati, karminaaɗi yaake man kam. Ɗi Allah harminno yaake man kam, na ɓe ɗon ndenti ɗi. Kanji kam ɓe kuwatano ɗi. Bana njeenu, bana ko nandi e maajum, ɗum kam ɓe ɗon ndenti ɗum no. Amma ɗum Allah harminaay bo, ɗum man bo ɗum kam walaa ko Allah nangirta ɓe. Wa amanu, ɓe nuɗɗini bo, wa amilu, ɓe kuwa salihati, kuuɗe laaɓɗe. Summa taqaw, nden ɓe lori ɓe ndenti. Wa amanu, nuɗɗini fahin. Allahu akbar. Sabatu, ɓe tabiti ala taqwa, dow kulol, wal imani, be imanaaku. Nden summa taqaw, ɓe lorti ɓe kuli Allah fahin. Wa ahsanu, ɓe mbo'ini al amala, kuugal. Haa pellel ngel ɗo, waato moodiɓɓe mbi, Jawmiraawo karrari, lortini ittaqaw ɗo bakin nde tati. Na non na? Iza mattaqaw. Nden summa taqaw. Nden summa taqaw fahin. To moodiɓɓe mbi, arandewol ngol, ngol aran ngeendam goɗɗo. Aran ngeendam maako, o hula Allah. A faami siga? Arandewol, aran ngeendam maako. Ɗiɗaɓol bo, caka ngeendam maako. Tataɓol bo, ragare ngeendam maako. Aran ngeendam maako hula Allah, caka ngeendam maako hula Allah, ragare ngeendam maako hula Allah. Ɓe mbi banni. Woɓɓe feere mbi, arandewol ngol, daytaago ɗi Allah harmini, ngam ta ukko nder keferaaku. Ɗiɗaɓol ngol, daytaago njibduuji, ngam hulgo ta ukko haa karamɗi. Tataɓol bo, daayaago kuuje dagiiɗe non, hulgo ta ukko haa nder subu haddi. Ɓe mbi banni. Woɓɓe feere mbi, a'a, arandewol ngol, ɗum kulol maccuɗo Allah, hakkunde mum be Allah man. O hula hakkunde maako be Allah, o hula Allah man hakkunde maako be Allah man. Ɗiɗaɓol bo, maccuɗo hula hakkunde mum be nafsu hoore muuɗum. Waɗa konu hoore maako. Tataɓol bo, hakkunde maako be deerɗiiko'en juulɓe. A faami siga? Ngam maccuɗo ɗum, imanaaku maajum timmataa, sey to laatake ɗowanake Allah, hakkunde maako be Allah man. O wona bo o tiiɗo dow yonki maako, taaki yedda Allah. E wona bo o ɗon reeni hakkeeji maccaali Allah ceniiɗo. Ɗo ni waato ko ɓe moodiɓɓe passitin haala man. Naam. Wa hakada. Ni o wi, "Summa ttaqaw." Nden ɓe lori ɓe kuli Allah, wa ahsanul amala, ɓe mbo'ini kuugal bo. Wallahu, Jawmiraawo bo nder sifaaji muuɗum, yuhibbul muhsinin. O ɗon yiɗi wo'onooɓe. Kala mo wo'ini kuugal mum pat, Allah ɗon yiɗi mo. Kuugal ngal walaa anndal no ngal woorata. Jonta a meeɗi ko chauffeur, joni mo meeɗay nastugo cabine mota ni, sey nasta nga laanya yaha haa Marwa warta jam saliman kam, na haɗ wattaako. Suudu maaɗa ndu goɗɗo meeɗay waato hannde jogaago truelle be talos ni, sey suudu ma waato ndu million 10 ni mbi'a mo war mahanam. O wo'ina ndu bo, garɗo fu wi'a kay amma ndu wooɗi. Naam. Goɗɗo mo meeɗay joɗaago dow keke ni, ta'a limse ma yankiiji ma ɗi saman kaza, gara dokka mo ene nyootanam. O nyoota jallabiyol walla gaarewol suy piɗɗa ɓornoɗa. A faami na? Gaynaako mo meeɗay tokkaago nagge ko nyalde o ekkitaaki haala man. Ko a tokka mo tokkere ma, o tokko o dilla o yaha o jahidi o jam saliman ɗi ngartan na? No ɗi ngartirta kadi? Na kuugal fu be ekkitaago ɗum. A faami siga? To diina bo deerɗiraaɓe woodi haaje ekkiteego non. Amma ɓe danyi mi pullo mehere non kam, wattaama ekkitoɗa diina Allah. Annabiijo fu anndaano diina man haa duuɓi 40. Malla o anndi ka? Na goɗɗo wahami goɗɗo feere annda, o tammi annabiijo ka ɓe danyi ɗum sey o danyama be diina non. Naam. Faam diga hannde annabiijo o anndaano diina man sam wallahi. Haa o duuɓi 40. Nde Allah muuyi nelan mo, sottini mo Makka man, waato wayni mo Makka, o hoota haa nder hooseere. Lowol hooseere, jaaɗo Makka fu yi'an ngol ton. Ko yiɗi ƴama ɓe kolla ɗum ngol. Lowol Hira innde maagol. Haa ton annabiijo yahata jooɗono, baakin nyalɗe seeɗa, nyalɗe seeɗa. Lora waato warta haa Makka walla bo ɓe njaha ɗum jooɓaari haa ton man. Haa ragare man Allah ceniiɗo jippini malaa'ika Jibril dow maako. Wi mo yo, "Iqra, janngu." O wi, "Na mi janngoowo." Nangi ɓiɗɗi mo be sembe. Lori yofti mo, "Janngu." O wi, "Mi laataaki nder janngooɓe." Haa marra tawi mi jannganmi kam, o wi mo. Malaa'ika ji janngani mo iqra bismi rabbika allazi khalaq. Haa yotti ma lam ya'lam. Yotti haa ma lam ya'lam, sey majjiti tan. Annabiijo ɓofti kuuje muuɗum, hultori tan ɗo diwna. Warti haa saare debbo muuɗum, Khadija, radiyallahu anha, wa ani sahaba kullihim ajma'in, sallallahu alaihi wasallam, warti haa saare muuɗum, ɗo diwna wi, "Cuddeeɗam, mi maayan." Kam jam jippi suura ɗiɗi, ya Muddassir, ya Muzammil. "Cuddeeɗam, cuddeeɗam, mi maayan," o wi. Ɓe cuddi mo haa o de'iti. Khadija ƴami mo, "Noy, noy, ɗume ngiɗa, ɗume ngiɗa?" O limti, o limti, o wi, "Kay, an ɗo a bernoowo hoɓɓe, a giɗɗo kaza, kaza, kaza." O limtani mo kuujeeji, woodi hayru mo Allah muuyi be ma on. An ɗo na Allah toske. Tan toskare. Amma en dillele haa Waraqatu Nawfal, yo paanyam ɗon waato jannguɗo defte ɓooymaaje, njaha qissoɗa mo qissa ko ngiɗa, be ko nanɗa man dego temoori ko wallata dow haala man. Ɓe dilli haa Waraqatu Nawfal. Wano o wi'a, o bumɗo lutti tampuɗo, amma o woodi anndal defte ɓooymaaje. Annabiijo lorani mo, lorani mo, lorani mo, wi, "Ɗo na ɗum namus. Ɗo ɗum malaa'ika jippuɗo dow annabi Muusa. An na annaboojo ragare duniyaaru. Nanen ma boɗɗum dey." A faami siga? Amma wallahi tawen wakkati mi ma ndiiwete, ɓe konne mi lawa mi sukaajo cemmbiɗɗo ni, mi walle haa konu man. Annabiijo min e parta, o e parti haa Makka ɗo fakat. Walaa goɗɗo watta hayru mo ngadduɗa ɗo, ko ina yimɓe maako konno mo, waato kaɓana mo, kaɓa maako, haa ɓe mbi'a o sitto lortake haa diina maɓɓe. Yo ragare man, on ma faɓɓay tan maayi. Waraqatu Nawfal man holli waato luɓi annabiijo kam kam. A faami siga? To ɗo ni Islam man fuɗɗiri. Amma jooɗi ɓaawo ɗo waɗa duuɓi 3. Hidde ko haa lorani ma dow maako. Waɗa lebbi 3 ma, waɗa ko lebbi 3 tema. Ɓaawo ɗon jippaago dow maako be ya ayyuhal muddassir. Ya ayyuhal muddassir, qum fa anzir, wa rabbaka fakabbir. A faami siga? To ɓe mbi annabiijo heɓi annabaaku be suuratu Iqra. Allah neldi mo, wakkati Allah, yaake man ka Allah nelay mo, o annaboojo non non. Amma wakkati Allah jippini Yaa ayyuhal muddassir dow maako, maana man Allah neli mo jotta kam. Yaa ayyuhal muddassir, qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir. An be ɗo cudde ɗam, cudde ɗam. Na haala suddaago jotta kam. Ummu yeccu yimɓe ɓe kula Allah. Ummu dillu yeccu yimɓe kula Allah. Wakkati o Khadija tagu be'ite am. La rahata ba'da al-yawm. Hannde ka foftu walaa ɓaawo hannde. Kadi maayi non. Allahu akbar. To en faama diga duuɓi maako 40 on, Allah fuɗɗi nelgo mo. Na maana man ummi o annaboojo Allah non non, waato ni a'a. E noy an laatotoɗa, har man bo fuu, banni man o annaboojo man fuu, ɗon yaha dow waato ko o anndaa ka pat o ƴami mo, o jooɗo siru. Yas'alunaka an kaza. O jooɗo sey to Allah jippini maana man. Walla annabiijo mbiɗen ɗo fito yimɓe dow fewre non. Naam. Kala ko ɓe ƴami fuu ɗo fito yimɓe ɗo waɓa non non na. A'a, kanko fuu ko ɗum feere o anndaa. To ɓe ƴami mo, o jooɗo siriw. A faami siga? Allah jippina wahayu dow maako. Malla yerɓa malaa'ika Jibril, yaayu Muhammad kaza be kaza, o jaabo on man. O jaabo on man banni. A faami siga? Ni ɗum wa'i. Amma an a danyaama a pullo, masalan. Suyi waato a laatake a goɗɗo julɗo kaza. Kaza. Wallahi waɗataako. Allah kam walaa ko yalla be pulaaku ma. To a waati a yari bone ma. A faami siga? Malaa'ika'en kam anndaama sam. Malaa'ika'en mo anndi kam, dewoowo Allah. To yiɗi ɗum kaaɗel haa hooseere on ngel wari ngel silmi. To yiɗi waato ɗum kanko ɓuri leestugo yimɓe fuu haa dow duniya ɗo. Kanko mari daraja haa Allah cenno. Walaa ko yalla be pulaaku ma sam. Be arabku ma sam. Be woojugo ma sam. Be ranugo ma, be laamu ma, be jawdi ma, be kala ko a mari pat walaa ko yalla be maaɗa. To a walaa diina Allah ni an ka an anndi. E to a woodi diina Allah bo a fofti duniya be laahira pat. To kadi Allah foondu en. Wallahu yuhibbul muhsinin. Bi maana annahu yusibuhum. Maana Allah warjoto ɓe. To kadi Allah waɗi en wonooɓe man. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Ndaa ni kadi. Sababu jippaago aaya. Sababu jippaago aaya kaɗo ɗo. Allahu tabaraka wa ta'ala waato umri Annabi sallama be sahaabo'en, waato haa daytaago waato annde lohanteeri ndiɗo ɗo. Sababu man ɗume jippaago aaya man? Annabiijo ummidi be yimɓe baakin 1400 haa o yaha umra haa Makka. Haa o wari o harmini haa Zil Hulayfa. Nde ɓe ngari waato Annabi jippi haa Hudaybiya. O neli Usman ibn Affan, o wi njaha mbi'a yimɓe Makka, min mi wari ɗo, naa konu waddi yam. Mi wari haa mi waɗa umra on. Mi yillo suudu Allah ceniiɗo. O jooɗi waato ɓe ndeeni Usmanu. Nden Iblisu la'natullahi alayhi wari sankiti nder ɓiɓɓe Adama en, heefre mbari Usman. A faami siga? Heeferɓe mbari Usman. Wakkati ɓe njooɗi haa pellel man, diga kubaru man waato ngo sankitaaka banni man, kuuje ladde, dumsi, baɗɗi, padali, ɗume ɗume, wara diwa dow kosɗe maɓɓe. Colli ngara njippo dow hoore goɗɗo. Haa Allah jarribo ɓe dey. Kanjum sababu jippaago aaya. A faami siga? Ɗum wara ɗo taaro ɗo ɗon, ɗo taaro dow maɓɓe non non. Ko petel petel ma tawi ɗe nangan ko ɓe junngo. Manga manga bo tawi ɗe a fiɗan ko a yiwan be labbo ma. Ɗum waɗa ɗum taara. Nden Jawmiraawo wi, "Ya ayyuhal ladina amanu." Yo nden kadi waato ragare haala man, Annabiijo sallama wari jooɗi les leggal. Bay'atu Ridwan. Annabiijo wari jooɗi les leggal, wi ɓe ngara ɓe cappa ɗum gooto gooto. Moy fu wara hokka mo junngo. Mi efti ya Rasulallah, balɗe am timmata non, amma kubaru Usmanu nga laaɓan. Moy fu wara, ya Rasulallah, mi efti min ɗo balɗe am timma non, amma kubaru Usmanu laaɓan. Haa ɓe fu ɓe timmi. Ina bay'atu Ridwan. Inna alladhina yubayi'unaka tahta shajara. Les lekki ɓe cappani Annabiijo. Allah, Annabiijo aljamana radiyallahu anhu, Allah yerdake ɓe. Amma ɗon waali nder boutique maaɗa jemma be naange. Soora soorita ma, sadaka ma a watta. Nden keɓa yerda Allah. Yonki ma kam ko ko memata ɗum haa diina Allah ko seɗɗa, dala ma walaa ko memata ɗum ko seɗɗa haa diina Allah. Cuyan ka a foy a feri banni non. A yaake ngara bo ko karɗo a warday. Naam. Ɓe ɗo yonkiiji ɓe coori, ɓe mbi ɓe maayan non. Amma kubar Usman ɗo laaɓan. Heefere keɓi kubar man law. Ngerɓi yimɓeeji muɗum. Wari sulhotiri be Annabi sallam. Ɓe mbi mo min sulhotira be ma, amma jotta kam interdit a yahata Makka. Lortoɗa sey hitaande warande, tawi ɗi ngara, min acca balɗe tati ha Makka man. Ɓe sulhotiri be Annabi sallam, ɓe bindi baabiji. Wato accordji. Annabi lorti warti. A faami siga? Ɗo wato sababu jippaago aya, ya ayyuha alladhina amanu, layabluwannakum Allahu bi shay'in min as-saydi tanaluhu aydikum wa rimahukum. He onon mumini en. Wato giɗɗo kubaruuji man kam. Goɗɗo yiɗi habaruuji man masin, yiɗi nango kubaruuji man. A faami siga, defte man ɗon bindi jur, goɗɗo sooda en janga. Wato to en mbi en ngaɗan non man ni, en keɓata jangi Qur'anu man boɗɗum. A faami, sey en ngaɗa kustaji non non. Ɓii Adama wato tefa defte man. Marɗe wato siyar man, siraaji man. Ɗon ha defte jur, a faami siga. Ɗo ha sarhaji ɗo fu ɗum wonan. Amma to en mbi wato en tokkitan to kanjum man, maana man wato en ngarta en cuklana gewte man non non, to wato Qur'anu ka jangaka. A faami siga? Ya ayyuha alladhina amanu, ya onon mumini en, layabluwannakumullahu, Allah ɗo jarriboto on. Allah jarriborto on, layakhtabirannakumullahu, Allah jarriborto on bi shay'in, be huunde, yursiluhu lakum, nde o yofta dow mooɗon, mina saydi, be lowhanteeri, aydikum, juuɗe mooɗon, wa rimahukum, e labbe mon fuu, tanaluhu, hewto ɗum. Ay maana as-sighara minhu, pamarum maajum, al-kibara minhu, mawɗum muɗum. Juuɗe mon ma nangan peetel man to on ngiɗi. E labbe mon bo njuwanno manga maajum. Peetel peetel ma to on nanganno ɓe jungo, manga manga bo, wato juuɗe, wato labbe mon njuwanno ɗum. Ɓe mbi Jawmiraawo jarribi julɓe Allah, ɓe ndaɗi bo ha jarriboore man. Ɗum fotan be ɓe Jawmiraawo jarribino ha nangugo liɗɗi nyande asawe. Amma kamɓe ɓe ndaɗaay, ɓe nangi liɗɗi man. Amma enen julɓe Allah, Allah tino reeni en, en kisi, wala mo nangi ko ɗume. Faami siga? Wa kana dhalika bil Hudaybiyya. Ɗum man laatake ha Hudaybiyya. Wa hum muhrimuna, ɓe ɗo karmini. Fa kanat al wahshu, gewɗe ladde, kuuje ladde ɗon ngara, wa tayru, be colli, taghshahum fi rihalihim. Wara mawoɓe ha jongoje maɓɓe, ha dow kirkeji maɓɓe, ha dow jooɗorɗe maɓɓe, wara ɗon hebbina, ɗon mawoɓe. Wara ɗon nasta nder maɓɓe non non. A faami siga? Wato wara doflo goɗɗo saalo. A fotaay meemugo ɗum. Allah, no Allah wi? Liya'lama Allahu man yakhafu bil ghaybi. Ngam Allah wanginana yimɓe hulooɓe mo be ko suuɗi. Na Allah annda de, liya'lama Allahu ɗo o wi ilma zuhur. Andal banginki. Ngam ha Allah andina yimɓe, woɓɓe feere ɗon kula Allah maajum. Man yakhafu, kulanɗo Allah bil ghaybi, be no wirni. Maana o ɗo wirni, o yi'aay Allah, amma o ɗo hula ɗum. Malla bo Allah ɗo wirni, o yi'aay ɗum, o ɗo hula ɗum. Haal ɗum haal ay ga'iban, yaake maako o birniɗo, lam yarahu, o yi'aay Allah man. Fa yajtaniba sayda, o dayti bo lowhanteeri. Kadi faman i'tada, ko moye ɓeetake, ba'da zalika, ɓaawo ma, ba'da zalika nahyi, ɓaawo ketti kiiɗo anhu e lowhanteeri, fastadahu, o loohi ɗum, falahu azabun alim. Wallahi woodani mo yangada nawka, nawnaka dow hoore maako. To ndaari. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره، عفا الله عما سلف، فمن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله لعلكم تفلحون. إليك الشروع. Na'am. Allahu akbar. Nani? Jawmiraawo wato jippini ayaaje ɗe, ɓe ngaɗan ko watta aya baakin nayi. Haala sattingo lowhanteeri. Ɓii Adama to ɗon harminani hijju, malla bo ɗon harminani umra, o dayto lowhanteeri, huunde ladde o meemata. To o meemi be haɓɓere, e nanan ko Allah ceniiɗo wiyani mo. En paami siga? Amma kuuje maayo, o nyaaman. Liɗɗi maayo, o to yiɗi o nangan ɗum. Amma kuuje ladde, o ɗon mari limse ihraamu maako, ko hijju, ko wato wana umra, haramun dow maako. Allah jippini ayaaje nayi ngam sattingo haala man. A faami siga? Aya arande ha Jawmiraawo wi, "Ghayra muhilli saydi wa antum hurumun." Aya arande ha. Aya ɗiɗaɓa bo, "La taqtulu sayda wa antum hurumun." Aya tataɓa bo, non siga. Aya tataɓa bo, "La yabluwannakumullahu bi shay'in min as-saydi." Aya nayaɓa bo, "Hurrima alaykum saydul barri." A giɗo? Pat wato ngam haala Allah harmini lowhanteeri ɓi Ta mbare lowhanteeri.